Masa sama ni lah dia jando. Tapi nodok lah. Tenang kau. Piti boli nak tu bayar. Wow. Bayang, bayang lah boli radio baru mah. Ah, kau lego dah. Tak ado kojo, tak boleh cari kakok. Bajak lah tak ado. Kereta kok ah. Bajak lah kakok. Abih-abih angin bocor eh, apo. Oh. Payah eh, baru hari ni ko ah. Abih deh kereta dah lah. Hah? Piti sayuik piti den. Nak awak jua satu kereta tu. Ah, yang jua-jua iko leh. Biaso dah sak jua-jua dah samangek. Jua lah kereta ko. Tukenyo kereta resek. Wow. Ko pusoko ko. Nak jua-jua. Ka nasi untuak bekok dak ado lai dah. Suang ado gulai, lado sa tingga nu dah lai, ndak bakawan lah, cabe-cabean tu ndak rancak nu dah. Tu gulai kuah jo ondang batang? Ado dah mangkuak ah, lai dah makan mangkuak tu. Wow. Abih rancak ni yo. Nak abih juo rancak dah tu, kalau dak dah makan mangkuak ah, baik dulu lah abih. Pai baruah, Pak. Manga awak ka baruah? Kancing. Ka baruah. Manga awak baruah dah? Kan cari makan. Eh, ah, makan. Tunau. Ndak ngarati ka baruah lah, eh. Poi, poi, salah udah. Den ka basuah pinggan, banyak karajo den lai. Poi lah dah. Urang. Godang. Wih. Eh. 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 Wow. Selang giro. Tekan dua. Oh, selang. Oh, cari cacing selang dapek. Keberuntungan dapek ikan godang. Oh. Ah, semangat den ni pai ngaia ah. Banyak dapek. Lah. Mancing mania. Mantap. Mantap. Rancak di aran ni wah. Ah. Iyo eh. Kek nama baru. Pasti baru-baru deh kan. Ih, tinggi batang lama ni. Jak dibain urang lah. Oi, siko ngaia amuah yo. Mulai. Lah, siap deh. Eh, oh, lah, ya. Ayo. Persediaan lengkap. Ah, ikan ni lah. Banyak. Ayo, eh. Tonang kojal banyak paikannyo sentrum. Bilo-bilo ajak muah yo mah. Eh, kena sentrum lo den dek awak. Eh, tak, takuik den. Pindah sorang-sorang lah den. Ha. Ha. Lai dapek je ah. Ayo. Godang ko. Acik. Bayu. Wow. Eh. Ketek ikan tu. Tanago tu ngodong. Tigo lah bapak tu. Arilah, pulang nganyi baliak ah. Ko bao salah pulang. Takkan ado asia pado indak. Kalau dak ado dapek apo lah nyo. Anggok kincang tu deh. Ah, lain nak dulu lo. Ah, nanti kawan semua. Tangkok yang lain dia. Hei, menang dek godang lagi anjing ni. Tuke kaia, tuke ikan judul lai ko. Wow. Pasti godang di. Godang apo iko? Dapek ikan godang. Oi. Eh, ha, kareh kau. Oh, ikan anjing. Mati makan panggang rumah ibu. Eh. Oi. Eh. Oh, ikan. Wow. Ah, deh. Ko lah ikan deh ni ko gua. Ko nak ikan godang ni ko. Gunuang godang. Wah deh, indak. Urang kini tu ado lah nama lah nama baru. Sarok campai nama. Tu ekok porak tanah, padi tondam, nyeten banjir, banjir. Pasalannyo, yo lai salahnyo sorang. Sarok nak, tu pasan urang tu, sarok campan ka tompek tu. Den so mupik tu urang tu. Lagi-lagi, keberuntungan dok berawak. Kode soki dapik. A few moments later. Ah, cukuik deh. Lah, makan. Deh. Oh, dia. Goyang ko, anu, ko pintu, oi. Oh. Oh, dia. Eh, udah nak makan, noh. Eh, kaki. Sana mantap lah. Goyang kau. Makan goyang. Buka. Buka. Iko buka. Manga lah udah manggaduah, saden udah sadang bagoyang. Ka makan kau goyang. Sak mati lu. Mati. Asia kanciang, kanciang. Asia manciang den. Sosek dua kato. Sosok tukai kato manciang biaso nganyi udah. Buka pintu dah. Ada, ada, ada. Buka ndak? Kalau mingko kan tambah sayang den Yuda. Kalau mambao dah pulang, capek-capek mandi dah, den buek dah kopi. Ah, itu kan. Tadi. Tolong ka masak lah, Mak. Ada, ada. Gulo ado? Ado. Lah, lah, pai dah tukai baju dah, mandi capek. Biaso dah. Mingko kan makin sayang. Udah. Hah, ikan a sigah, ikan ameh nak maleko sigah arah. Ikan a lah. Yo, kalera ka malam lah. Oh, Pancik! Oh, Pancik! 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 Oh, Pancik. Wah, lo. Wajar. Ai, kau. Aduh.